Jero, karaoké ba ka jero. Niki nyarengin bebarengan mangkin. Suksma banget. Sané tresna sihin titiang, semeton-semeton titiang saking Jero Taman Sari, sareng sinamian lanang istri, bajang tua cenik alit, akéh. Suksma banget. Miwah semeton-semeton titiang sané nyarengin mangkin mriki ke Taman Sari, saking Tegal Mawar wénten, saking Pemerajan Agung, Bedeg Klodan, Karangasem, terkhusus niki panglingsir adat titiang ring Tegal Mawar, Bapak Putu Kandel, suksma sampun prasida nyarengin. Wakil dari dinas titiang niki wénten Pak Ngurah, Gusti Ngurah Suwardana, taler sampun nyarengin. Ampura niki wénten Pak Mangkel. Titiang matari sareng Pak Lurah karena mungkin tahun baru harus standby di kantor terus dan akéh nih nganten sapihannya dari saya. Jadi niki napi istilahnya level kepala lingkungan sané tiang prasida tebenang mangkin. Mudah-mudahan tidak mengurangi arti niki.